Мангал-беттан 23-чу сарахь Дагестанехь тӀелатарш дина Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн белхалошна, динан гӀишлошна. Зуламхоша цкъа хьалха тӀелатар дина Дербентерчу синагогана, православин килсана. Дукха ца Ӏаш тӀеман кхечу тобано ХӀинжа-ГӀаларчу килсана хьалхара полисхоша герзаш туьйхира, ягийра кхин цхьа синагога. Ницкъахошна иштта герз диттира Сергокала-Юьртахь. Карарчу хенахь болчу хаамашца вийна лахара 29 стаг, царах 15 полисхо, килсан мозгӀар. Мангал-беттан 24-чу Ӏуьйранна тӀелеттачийн билгалдолу терахь хууш дацара. Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаша дӀахьедира пхи зуламхо хӀаллакварх. Талламан комитето теракт ярна бехк-зуламан гӀуллакх долийна. Ницкъахошца ваьллачу Telegram-каналийн хаамашца тӀелатар динчарлахь хилла Дагестанан Сергокалинскан кӀоштан куьйгалхочун Омаров Мухьаммадан ши кӀант, йишин кӀант. Даржхо дӀалецира, хеттарш динчул тӀаьхьа цхьалле Оьрсийчоь партин юкъера дӀа а ваьккхира иза. ТӀемало хила тарло кхин цхьаъ ву вуьйцуш. Оцу Сергокалинскан кӀоштан вахархо, маьрша кепехь латаран спортан мастер Кагиров Гаджимурад. Мангал-беттан 23-чохь динчу тӀелатарца вузу Закаригаев Ӏела. Иза а хилла Сергокалинскан кӀоштахь. Цигахь цо куьйгалла деш хилла Нийсонан Оьрсийчоь патриоташ бакъонехьа олучу партин декъана. Дербентехь, ХӀинжа-ГӀалахь динчу тӀелатарх лаьцна вистхуьлуш Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс дӀахьедина, тӀемалой дозанал арахьа кечбина хилла аьлла. Хиллачунна билггал бехке верг мила ву мехкан куьйгалхочо билгал ца даьккхира, амма къадийра тӀелатарш Украинерчу тӀамца доьзна хилар. Америкахойн тӀом талларан институтан хаамашца тӀелатарш дина хила тарло 2024-чу шеран зазадоккху баттахь Москван гергарчу Крокус Сити Холл концертан хӀусамна тӀелатар динчул тӀаьхьа жигара даьлла Исламан пачхьалкх олучу террорхойн тобанан Къилбаседа Кавказера Вилаят Кавказ олу дакъа. ТӀаьхьарчу беттанашкахь Къилбаседа Кавказерчу республикашкахь марша девлла полисхоша деш тӀелатарш, леринчу сервисаша тӀемалой бу бохучарна дуьхьал дӀахьо операцеш. ХӀокху бӀаьста Крокусехь теракт хиллачул тӀаьхьа Дагестанехь терактан гунахь бу бохуш дуккха а нах лийцира. Оцу гӀуллакхех лаьцна кхин хууш хӀумма а дац. Динчу керлачу тӀелатаршна юкъахь синагогаш хиларо дагадоуьйту 2023-чу шеран гӀадужу-баттахь Израильна дуьхьал хиллачу ХӀинжа-ГӀаларчу аэропортера къепедацарш. Уьш вовшахтоьхнарг Украина яра аьлла, цхьа а тоьшаллаш ца далош бехк белира Оьрсийчоьно. Ма-дарра аьлча, Къилбаседа Кавказан эксперташна хетарехь, регионехь экстремизм марсаялар бехке хила тарло терроризмана дуьхьал къийсам латтабо бохуш Оьрсийчоьнан къайлаха сервисаша лелорг, иштта шеконашкахь болчарна тӀехь лелош йолу кепаш. Мангал-беттан 23-чу дийнахь тӀелатар динчул тӀаьхьа Дагестанехь кхаа денна тезет кхайкхина.